Épargnez-moi donc vos applaudissements moins éloquents que vos silences. Vous qui ne distinguez point entre l'artiste et l'interprète transparent. Vos éloges sonnent creux, des coquilles vides. Je n'y trouve point de consistance. Je m'exilerai loin de vous, que se couchent mes jours près du soleil levant. Non pas que je déteste tous les êtres humains, je n'en ai pas la vanité. Mais je ne puis accorder mon cœur à chacun, m'en empêche ma lucidité. M'en empêche mon honnêteté, que cela soit entendu. Sous les toits de mon cœur ne s'abrite pas le premier vendu. Moi, je veux pouvoir regarder l'injuste dans les yeux et lui dire « Injuste, tu as été. » Car passer sous silence une injustice que l'on peut dénoncer, c'est être un diable muet. Alors comprenez que je ne puisse mettre sur le même pied d'égalité et traiter avec la même dureté ou bonté l'oppresseur et l'opprimé, le gouvernant ou le gouverné, le gilet jaune et le banquier, le petit-fils de tirailleurs sacrifiés qui ne se sent toujours pas français et le descendant de colons qui craint subitement d'être grand remplacé. Ah, ce grand remplacement devenu programme politique qui, je dois le rappeler, au risque d'instaurer un malaise, naquit ici même sur un plateau télé. Alors comprenez qu'en homme libre, j'interroge cette société du tout sanitaire qui, je pense, ne trouverait grâce aux yeux de l'auteur du malade imaginaire. Choquant. Et alors, comment le poète congolais le dit ? Plaire à tout le monde, c'est un peu plaire à n'importe qui. Alors gardez-moi de vos applaudissements moins parlants que vos silences. Vos éloges sonnent creux, des coquilles vides. Je n'y trouve point de consistance. À la lumière de mon époque, Molière, Joly, et j'espère comprendre ce qu'il vise lorsqu'il écrit. Quel avantage a-t-on qu'un homme vous caresse, vous jure amitié, foi, zèle, estime, tendresse, et vous fasse de vous un éloge éclatant, et vous fasse de vous un éloge éclatant, lorsqu'au premier faquin, il court en faire autant. Non, non, il n'est point d'âme un peu bien située qui veuille d'une estime ainsi prostituée. Et la plus glorieuse a des régales peu chers, dès qu'on voit qu'on nous mêle avec tout l'univers. Sur quelques préférences, une estime se fonde, et c'est n'estimer à rien qu'estimer tout le monde. Bravo. Bravo.